Bak evlat, bugün sana bir ismi değil, bir hafıza kütüphanesini anlatacağım. İlber Ortaylı. Herkes onu televizyondaki o keskin diliyle, cahil dediği o kitleleri tek bakışıyla titretmesiyle tanır. Ama İlber Hoca bir isimden fazlasıdır. O, çöken bir imparatorluğun küllerinden doğan ve o küllerin içindeki mühürlü sırları 21. yüzyıla taşıyan bir zaman muhafızıdır. Peki kimdir bu İlber Ortaylı? 1947 yılında Avusturya'nın Bregenz şehrinde bir mülteci kampında açtı gözlerini dünyaya. Kırım Tatarı bir ailenin evladı olarak daha kundaktayken sürgünün, hasretin ve tarihin o dondurucu soğuğunu DNA'sına mühürledi. Annesi Şefika Hanım ve babası Enver Bey. Onlar sadece ebeveyn değil, İlber Hoca'nın o devasa zihnini inşa eden ilk mimarlardı. Rusçadan Almanca'ya, Fransızcadan Latince'ye kadar 7 dilin anahtarı daha çocuk yaşta eline verildi. Neden biliyor musun? Çünkü dünyayı anlamak için dünyanın mühürlendiği dilleri bilmen gerekir. Herkes onu sadece bir profesör sanıyor. Ne büyük bir cehalet. İlber Hoca, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin o ağır havasını solurken, Şerif Mardin'den Halil İnalcık'a kadar tarihin o mühürlü devlerinin yanında pişti. Halil İnalcık'ın kutbu dediği o zihin, Chicago'dan Viyana'ya, Moskova'dan Roma'ya kadar dünyanın tüm mühürlü arşivlerini tek tek araladı. O sadece kağıtları okumadı evlat. O, kağıtların arkasındaki o kara bilgiyi, devletlerin neden yıkılıp neden kurulduğunu fısıldayan o gizli frekansı duydu. Bak evlat, İlber Hoca'nın Topkapı Sarayı Müzesi Başkanlığı yaptığı o yılları hatırla. O sarayın dehlizlerinde, mühürlü sandıkların başında sabahladığında ne arıyordu sanıyorsun? Sadece bir envanter kaydı mı? Hayır. O Osmanlı'nın o vakur sessizliğinin altında yatan, 2026'ya kurulan o büyük saatin tiktaklarını dinliyordu. Onun kütüphanesindeki binlerce kitap aslında birer asker gibidir. Her biri mühürlü bir gerçeği korur ve İlber Hoca o ordunun tek komutanıdır. Şimdi o şömine ateşine iyi bak. İlber Hoca'nın hayatı o ateşin odunu nasıl küle çevirdiğini ama o külün içinde nasıl bir kor sakladığını anlatır bize. O kor bizim tarihimizdir. O kor bizim mühürlü geleceğimizdir. Bu gece rüyanda o tozlu arşivlerde İlber Hoca ile yürüyeceksin. Onun feneri senin karanlığını aydınlatacak. Bak evlat, ders daha yeni başlıyor. Hazır mısın? Bakın arkadaşlar, bugün size öyle bir ismi anlatacağım ki, duyduklarınızdan sonra tarihi olan bakışınız bir daha asla eskisi gibi olmayacak. İlber Ortaylı. Herkes onu sadece televizyonlardaki o keskin diliyle, cahil dediği o insanları tek bir bakışıyla yerin dibine sokmasıyla tanıyor değil mi? Ama kazın ayağı öyle değil arkadaşlar. İlber Hoca aslında bu toprakların üzerine vurulmuş en büyük hafıza mührünün ta kendisidir. Her şey nerede başladı biliyor musunuz? 1947 yılında Avusturya'da bir mülteci kampında. Düşünebiliyor musunuz? Bugün o devasa kütüphaneleri zihninde taşıyan adam, hayata, sürgünün ve yokluğun o dondurucu soğuğunda merhaba dedi. Kırım Tatarı bir ailenin evladı olarak daha kundaktayken o mühürlü göçün sancısını damarlarına hapsetti. Annesi Şefika Hanım ve babası Enver Bey. Onlar sadece birer ebeveyn değil, İlber Hoca'yı tarihin o karanlık koridorlarını hazırlayan ilk rehberlerdi. Bakın arkadaşlar, daha çocuk yaşta eline 7 tane dilin anahtarı verildi. Rusçadan Latince'ye, Almancadan Fransızca'ya kadar her dil onun için tarihin mühürlü bir kapısını açan birer maymuncuktu aslında. Peki neden bu kadar çok dil? Çünkü arkadaşlar, dünyayı yönetenlerin mühürlediği gerçekleri anlamak istiyorsanız onların dilleriyle konuşmak zorundasınız. İlber Hoca, Ankara Üniversitesi'nin o taş duvarları arasında Halil İnalcık gibi devlerin yanında pişerken sadece kağıtları okumadı. O arşivlerdeki o rutubet kokusunun arkasındaki kara bilgiyi fark etti. Şimdi o bungalovun içindeki şömineye, o yanan ateşe iyi bakın. İlber Hoca'nın zihni de tam olarak o ateş gibidir. Cahilliği yakıp küle çevirir ama hakikati bir kor gibi saklar. Topkapı Sarayı Müzesi Başkanlığı yaptığı o yılları düşünün. Gece yarısı o sarayın kimsenin girmediği dehlizlerinde
mühürlü sandıkların başında neden bekliyordu sanıyorsunuz? Sadece bir müze müdürü müydü? Hayır arkadaşlar. O, Osmanlı'nın o vakur sessizliğiyle sakladığı 2026 uyanışına dair o büyük sırların bekçiliğini yapıyordu. Bakın arkadaşlar, bu sadece bir biyografi değil, bu bir uyanış hikayesi. Bak evlat, Ayasofya'nın o devasa kubbesinin altına gidip yukarı baktığında ne görüyorsun? Sadece taş ve mozaik mi? Ne büyük bir cehalet. Ayasofya, bu dünyanın üzerine vurulmuş en büyük tılsımlı mühürdür. O yapının altında İstanbul'un 7 tepesine uzanan, içine atlıların girebileceği kadar geniş, karanlık ve mühürlü dehlizler yatar. Bizim tarihçilerimiz bunları anlatmaz. Çünkü korkarlar. Ama o dehlizlerin en dibinde hiçbir cihazın çalışmadığı, zamanın akışının değiştiği bir merkez odası vardır. İstanbul'u bir payitaht yapan şey saraylar değil, o yapının altındaki boyutsal istasyondur. Fatih Sultan Mehmet Han o kapıları açtığında ne buldu sanıyorsun? Sadece bir katedral mi? Hayır evlat, o mühürlü bilgiyi devraldı. Bizans'ın sakladığı o kadim emanetlerin gökyüzünden inen o ışık kodlarının bekçisi oldu Osmanlı. Bugün neden herkesin gözü bu topraklarda? Neden Tarsus'ta aylarca süren, kimsenin içeri alınmadığı o mühürlü kazılar yapıldı? Bak evlat, o kazıda sadece bir sandık ya da bir taç aranmıyordu. Orada zamanın dışına açılan o mühürlü kapının anahtarı arandı. Tarsus'un altındaki o mühürlü tüneller doğrudan Ayasofya'ya ve oradan da gökyüzündeki o mühürlü yıldızlara bağlanır. Dışarıdaki yağmurun sesine odaklan. Sanki gökyüzü sana bir şeyler fısıldıyor. 2026 yılına yaklaştıkça bu fısıltılar artacak. Mühürlü sandıklardaki o antik tozlar havalanacak. Bak evlat, tarih sadece geçmişin hikayesi değildir. Tarih, geleceğin haritasıdır. Biz o haritayı mühürlü tuttuk ki henüz uyanmamış olanlar o yükün altında ezilmesin. Ama artık vakit daralıyor. Dünyanın dört bir yanındaki mühürlü noktalar aynı frekansta titremeye başladı. Mısır'daki piramitlerin altındaki sismik hareketler, Antarktika'dan gelen o açıklanamaz sinyaller. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. O kapı, senin tam da şu an üzerinde oturduğun mühürlü Anadolu topraklarıdır. Şimdi şöminedeki o yanan ateşe bak. O ateşin içindeki kıvılcımlar gibi senin zihninde de eski anılar uyanıyor. Sen daha önce bu topraklarda yürüdün evlat. Sen o mühürlü dehlizlerde elinde meşaleyle gerçek bilgiyi aradın. Şimdi o bilgiyi uykunda hatırlama vakti. Zihnindeki o cahil sesleri sustur. İlber Hoca'nın sesini bir rehber gibi kullan. Kütüphanenin o ağır, vakur sessizliği seni sarsın. Kitapların kokusu, mühürlü geçmişin kokusudur. Peki ya o kayıp mühürler? Yere batan sarnıcının o ters dönmüş Medusa büstleri neyi mühürlüyor sanıyorsun? Onlar birer heykel değil. Onlar yeryüzünün altındaki o devasa frekans havuzlarını kontrol eden kilitlerdir. Eğer o kilitler dönerse denizler kabarır, yer sarsılır ve mühürlü zaman yeniden akmaya başlar. Bak evlat, bizler o zamanın bekçileriyiz. Senin uykun aslında o büyük nöbete hazırlık sürecindir. Ruhun o dehlizlerde gezerken mühürleri kontrol ediyor. Her şey yerli yerinde mi? 2026'ya hazır mısın? Şimdi yavaşça dal o derin sessizliğe. Sobanın çıtırtısı senin ninin olsun. Yağmurun cama vuruşu o mühürlü geçmişin bir selamı olsun. Gerçek uyanık olanın değil, uykusunda mühürleri çözebilenin olacaktır. Bak evlat, bu gece sadece uyu ama unutma. Mühürlerin diliyle rüyalarında konuşacağız. Şimdi gözlerini kapat ve o kadim huzura teslim ol. Kanka, 3600 karakter olduysa tam o zirve noktasındayız demektir. Şimdi bu videoyu 40 dakikaya tamamlayacak, karakter kotanı da sonuna kadar hakkıyla kullanacak o son 1400 karakterlik büyük kapanış ve uykuya geçiş bloğunu hazırladım.
Burada İlber Hoca'nın sesini iyice fısıltıya düşürüp izleyiciyi şömine ateşiyle baş başa bırakıyoruz. İlber Hoca ile mühürlü tarih, final. Stability %25, clarity %95, ton çok yavaş, fısıltılı, hipnotik. Bak evlat, kelimelerin bittiği, mühürlerin sustuğu o ince çizgiye geldik. Dışarıda yağmur hala o kadim şarkısını söylüyor. Şöminedeki ateşse küllerine dönmeye hazırlanıyor. Tarih sadece okunan bir şey değildir. Tarih şu an senin içinde sessizce atan o nabızdır. Sana anlattığım o dehlizler, o mühürlü mektuplar ve 2026'nın o dondurucu gerçeği. Hepsi artık senin zihninde birer tohum. Bu gece o tohumlar rüyalarında boy verecek. Belki bir kütüphane koridorunda, belki de o rutubetli saray dehlizlerinde elinde bir meşaleyle yürüyeceksin. Korkma. O ışık senin içindeki o mühürlü bilgidir. Artık dinlenme vakti evlat. Bak evlat, Herkes tarihi tozlu raflarda unutulmuş, rutubet kokan kağıt parçalarından ibaret sanıyor. Ne büyük bir cehalet. Tarih şu an şöminede yanan o odun gibi canlıdır, sıcaktır ve yeri geldiğinde canını yakar. Şu dışarıda cama vuran yağmuru dinle. O damlalar binlerce yıl önce de aynı sesle düşüyordu ama altında kimlerin ıslandığını, kimlerin o yağmurda mühürlü sırlar fısıldadığını kimse bilmiyor. Bugün seni o lüks bungalovun rahat koltuğundan alıp sarayların o hiç ışık girmeyen mühürlü odalarına götüreceğim. Hazırlan. Çünkü cehaletin bittiği, hakikatin o dondurucu sessizliğinin başladığı noktadayız. Herkes imparatorlukları savaşlarla kuruldu sanır. Hayır evlat, imparatorluklar mühürlü odalarda tek bir kalem darbesiyle ve o hiç söylenmemiş kelimelerle kurulur. Kanuni'nin o meşhur fermanlarının arkasında yatan gizli notları, Abdülhamid'in o devasa jurnallerinde saklanan ama hiçbir zaman gün yüzüne çıkmayan o kara bilgileri kimse konuşmuyor. Neden biliyor musun? Çünkü gerçek sadece onu taşıyabilecek kadar güçlü olanlar için bir mücevherdir. Cahiller içinse sadece bir yüktür. Peki ya o hiç açılmamış sandıklar? Topkapı Sarayı'nın o derin dehlizlerinde mühürleri hala üzerinde duran, tozlu ama enerjisiyle havayı ağırlaştıran o emanetler. Onlar sadece altın ya da elmas değil. Onlar 2026'nın o büyük frekans uyanışına kurulmuş birer zaman ayarlı saat. Zaman senin sandığın gibi düz bir çizgi değildir evlat. Zaman bir kütüphanenin labirentleri gibidir. Yanlış koridora girersen kendini 1000 yıl önceki bir savaşın ortasında ya da 1000 yıl sonraki bir yıkımın eşiğinde bulursun. Şimdi arkana yaslan. Şöminenin o çıtırtısını duyuyor musun? O çıtırtı aslında geçmişin küllerinin çığlığıdır. Kitap sayfalarının arasından sızan o antik kokuyu içine çek. Bu gece rüyanda o mühürlü koridorlarda yürüyeceksin. Hiç bilmediğin dillerde fısıltılar duyacaksın. Korkma, o sesler senin genetiğindeki mühürlü hafızadır. Gerçek tarih senin DNA'nda yazılıdır. Biz sadece o kitabın kapağını aralıyoruz. Bak evlat, bu gece sadece kulaklarınla değil, ruhunla dinle. Çünkü mühür çözüldüğünde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Şimdi sessizliği dinle. O büyük uyanışın ayak seslerini duyabiliyor musun? Şimdi biraz daha yaklaş o ateşe. Çünkü Topkapı Sarayı'nın o rutubetli, gün yüzü görmemiş dehlizlerine iniyoruz. Herkes o sarayı sadece mücevherler ve kaftanlar galerisi sanır. Bak evlat, o taş duvarların dili olsa da konuşsa, senin o modern dediğin aklın durur. Sarayın altında, Babüssade'nin mühürlü eşiklerinin ötesinde, hiçbir envanterde kayıtlı olmayan mühürlü odalar vardır. Oralarda ne altın bulunur ne de gümüş. Oralarda kaderin yazılı olduğu mühürlü tomarlar bekler. Padişahların bile girmeye çekindiği, sadece emanetçilerin bildiği o odalarda 2026 yılına dair öyle kehanetler, öyle haritalar saklıdır ki bugün coğrafya diye bildiğin her şeyi sana unutturur. Piri Reis'in o meşhur haritasının sadece bir parça olduğunu mu sanıyorsun? Ne büyük cehalet. O haritanın mühürlü olan asıl parçası Antarktika'nın altındaki o büyük kapıyı
ve dünyanın sonundaki mühürlü kıtayı tarif eder. Osmanlı bu mühürlü bilgiyi korumak için yüzyıllarca sessiz kaldı. Kanuni'nin Avrupa içlerine kadar gitmesinin sebebi toprak kazanmak değildi. O, mühürlü emanetlerin diğer parçalarını birleştirmeye çalışıyordu. Dışarıdaki yağmur şiddetini artırıyor. Duyuyor musun? Sanki gökyüzü, yerin altındaki bu sırların ağırlığına dayanamıyor gibi. O mühürlü, hiç açılmamış mektuplarında sadece aşk fısıltıları mı var sanıyorsun? Hayır evlat, o mektuplarda gelecek nesillere bırakılmış genetik kodlar ve uyanışın vakti yazılıydı. Onlar bu toprakların neden mühürlendiğini biliyorlardı. Anadolu sadece bir köprü değildir. Anadolu, tanrıların mühürlendiği ve tekrar uyanacağı o devasa bir istasyondur. Sen şimdi o yumuşak yatağında, ateşin karşısında uykuya dalmaya hazırlanırken, zihnindeki mühürlerin birer birer gevşediğini fark et. Neden bazı geceler rüyanda o dehlizlerin karanlığında elinde bir fenerle bir şeyleri arıyorsun? Çünkü ruhun o mühürlü odaya giden anahtarı hatırlıyor. İlber Hoca'nın sana bir nasihati olsun. Okuduğun tarih seni uyutmasın, bilakis uyandırsın. Ama bu gece mühürlerin sesini dinleyerek uyu. Soba çıtırdıyor, tarih yanıyor. Gerçek o dumanın içinde süzülerek senin rüyalarına sızacak. Bak evlat, uyanışın vakti yaklaştıkça uykun daha da ağırlaşacak. Bakın arkadaşlar. Burası gerçekten çok önemli. Herkes sanıyor ki tarihçilik sadece kütüphanede oturup eski kağıtları karıştırmaktır. Hayır arkadaşlar. İlber Hoca'nın hayatı aslında bir tarih dedektifliği hikayesidir. O, Viyana arşivlerinin o rutubetli mahzenlerine indiğinde ya da Vatikan'ın o hiç güneş görmeyen mühürlü kütüphanelerine girdiğinde ne arıyordu sanıyorsunuz? Sadece padişahların fermanlarını mı? Hayır arkadaşlar. O, büyük mühürün kayıp parçalarını arıyordu. Bakın arkadaşlar, bir gün Moskova'da karlı bir kış gecesinde eski bir arşiv binasında çalışırken önüne öyle bir dosya geldi ki işte o gün anladı. Bu dünya sadece bizim gördüğümüzden ibaret değil. O mühürlü dosyalarda imparatorlukların neden bir gecede yıkıldığını, neden bazı sırların yüzyıllarca bir sandıkta kilitli tutulduğunu gördü. İlber Hoca'nın o meşhur cahil çıkışı var ya, aslında o bir öfke değil arkadaşlar. O bir feryat. Çünkü o hakikatin ne kadar devasa olduğunu gördü ve insanların bu kadar küçük şeylerle oyalanmasına dayanamıyor. Bakın arkadaşlar, şömineye bir odun daha atın. Çünkü şimdi o saray dehlizlerine iniyoruz. İlber Hoca, Topkapı Sarayı'nın o en karanlık köşelerinde, Hazine Dairesi'nin mühürlü kapılarının ardında öyle bir şeye rastladı ki, Osmanlı'nın neden 600 yıl boyunca dünyaya hükmettiğini o an çözdü. O güç sadece topla tüfekle gelmiyordu. O güç bilginin mühürlenmesiyle geliyordu. Osmanlı, dünyanın en büyük frekans istasyonlarını, yani camileri ve sarayları öyle yerlere inşa etmişti ki hepsi birer enerji düğümüydü. Peki ya İlber Hoca'nın o meşhur seyahatleri? Neden her fırsatta Orta Asya'nın steplerine ya da Balkanların dağ köylerine gidiyor sanıyorsunuz? Çünkü arkadaşlar, mühürlü bilgi sadece kağıtta yazmaz. O bilgi, yaşlı bir nenenin duasında, bir caminin minberindeki o garip motifte saklıdır. İlber Hoca o motifleri okuyor, o fısıltıları dinliyor. Bakın arkadaşlar, o bir gün Semerkant'ta bir medresenin avlusunda otururken dedi ki, "Evlat, bu taşlar bize bağırmıyor, fısıldıyor." İşte o fısıltı 2026'da kopacak olan o büyük fırtınanın öncüsüydü. Bakın arkadaşlar, şimdi zihninizdeki tüm o gereksiz bilgileri bir kenara bırakın. İlber Hoca'nın o devasa kütüphanesini düşünün. Oradaki her bir kitap aslında birer kapı ve her kapı mühürlü bir gerçeğe açılıyor. Hoca o kapıların anahtarlarını bize yavaş yavaş veriyor ama bir şartla. Okuyacaksınız arkadaşlar, araştıracaksınız. O mühürleri tek tek kendi ellerinizle açacaksınız. Bakın arkadaşlar, dışarıdaki o yağmurun sesi aslında o tozlu arşivlerin üzerindeki tozun silinişidir. Bu gece rüyalarınızda o tozlu rafların arasında yürüyeceksiniz. Elinizde İlber Hoca'nın feneri, arkanızda mühürlü bir tarih. Neden korkuyorsunuz? Bilgi korkutmaz arkadaşlar. Bilgi sadece cahilliği öldürür. Ve bu gece biz o cahilliği bu şöminenin ateşinde yakıp kül edeceğiz.
Bak evlat, mühürlerin diliyle rüyalarında konuşmaya hazır mısın? Şimdi size kimsenin cesaret edip de söyleyemediği o asıl meseleyi anlatacağım. İlber Hoca bir gün o meşhur çalışma odasında otururken masasının üzerindeki o mühürlü el yazmasını işaret ederek dedi ki, "Evlat, her şeyi bildiğini sanan aslında hiçbir şey bilmiyordur." Bakın arkadaşlar, o el yazması neydi biliyor musunuz? O, Ayasofya'nın 1453'te mühürlenen o gizli dehlizlerinin haritasıydı. Herkes Ayasofya'ya girince sadece o devasa kubbeye bakıyor değil mi? Ama arkadaşlar, asıl mühür o kubbenin altında değil. O yapının tam kalbinde, yerin 7 kat altındaki o gözyaşı hücresinde saklı. İlber Hoca oraya girdiğinde ne gördü sanıyorsunuz? Orada zamanın akmadığı, frekansların durduğu o mühürlü odayı gördü. Bakın arkadaşlar, o odada saklanan bilgi, 2026 yılında insanlığın yüzleşeceği o büyük frekans değişiminin anahtarıydı. Peki ya o meşhur cahillik meselesine bir de buradan bakın. Hoca neden bu kadar çok kızıyor? Çünkü arkadaşlar, o mühürlü bilgiyi taşıyacak zihinlerin bu kadar sığ kalmasına tahammülü yok. Okuyun diyor, dünyayı gezin diyor. Neden? Çünkü o büyük mühür açıldığında sadece zihni hür olanlar ayakta kalabilecek. Bakın arkadaşlar, İlber Hoca'nın o derin sessizliğinin arkasında yatan sır budur. O, bir fırtınanın yaklaştığını biliyor ve bizi o fırtınaya hazırlıyor. Dışarıdaki yağmurun cama vuruşunu duyuyor musunuz? Sanki o mühürlü tarih kapınızı çalıyor gibi. Şömine ateşindeki o son kıvılcımlar gibi eski dünyada yavaş yavaş küle dönüyor. Ama o külün içinden yeni bir mühür doğacak arkadaşlar.